Уӕ хорз. Эфиры программӕ «Комӕй-коммӕ» ӕмӕ комкоммӕ ныхасгӕнгӕйӕ не ргом здахӕм хъӕуты ӕмӕ хъӕуккӕгты цардмӕ. Ӕппӕтуӕрӕсеон проект «Мечтай со мной» архайджытӕ свӕййынц Ирыстоны хъӕуты цӕрджытӕ дӕр. Цӕмӕй хъӕууон адӕймаджы бӕллиц сыххӕст уа, уый тыххӕй йӕ цы бакӕнын хъӕуы, уый раргом кӕндзыстӕм а изӕр. Фӕлӕ уал уымӕй размӕ ӕрныхас кӕндзыстӕм, хъӕутӕм ӕппӕтдунеон кинофестиваль кӕй бахӕццӕ, стӕй районты кинотеатртӕ ӕмӕ культурӕйы хӕдзӕрттӕ рӕстӕгивӕнмӕ куыд цӕттӕ сты, ууыл. Ирыстоны кусын райдыдта фарӕстӕм ӕппӕтдунеон кинофестиваль «Ноль плюс». Йӕ нысан у сывӕллӕтты ргом царды ахсджиагдӕр хъуыддӕгтӕм аздахын. Кинонывтӕ ныридӕгӕн ӕвдисынц Дзӕуджыхъӕуы. Ацы бонты сӕ ӕвдисын райдыдтой Кировы, Рыдоны ӕмӕ Алагиры районты цӕрджытӕн дӕр. Уӕвгӕ, хъӕуты цӕрджытӕ кинотеатртӕм цӕуын ахуыр сты ӕви нӕ? Стӕй кинотеатртӕ кӕм и, уыцы районтӕ ныры заман сӕ куыст цы хуызы аразынц? Санкциты аххосӕй сӕ дуӕрттӕ хгӕнинаг не рцӕудзысты ӕви ма сӕ бон исты ӕрхъуыды кӕнын у? Ууыл дзурӕм нӕ программӕйы. Ме мныхасгӕнджытӕ та сты Цӕгат Ирыстоны культурӕйы министры хӕдивӕг Хъуысаты Зӕлинӕ, нӕ республикӕйы адӕмон сфӕлдыстады хӕдзары сӕргълӕууӕг Лалыты Хъазыбег, Ӕрӕфы районы культурӕйы галуаны сӕргълӕууӕг Куыдзойты Аслан ӕмӕ Алагиры кинотеатры сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Тыджыты Артур. Уой зӕрхорз иппӕтӕн дӕр. Фарнон бадзурӕд. Иугӕр ноль плюсы кой скодтам кинофестивалы тыххӕй мӕнӕ абон сӕрмагондӕй нӕ ныхасы сӕрӕн цы рахастам, уӕд Зӕлинӕ, дӕумӕ фӕнды афӕрсын. Уӕддӕр уыцы кинофестивалы нысан цӕй мидӕг и хӕрзцыбырӕй, дӕ хорзӕхӕй? Ацы аз Ирыстоны райдыдта кусын мӕнӕ хӕрзӕрӕджы фарӕстӕм ӕппӕтдунеон кинофестиваль. Уый арӕзт ӕрцыд фонд рӕзты тӕккӕ йӕ ном ын бӕлвырддӕр зӕгъдзынӕн, сфӕлдыстады рӕзты фонд «Жизнь и дело», зӕгъгӕ. Ацы аз у фарӕстӕм аз, уыцы фестиваль кусын кӕй райдыдта, уый. Ӕмӕ йӕ географи, зӕгъӕм, тынг парахат у. Ацы фестивалы архайынц бирӕ ӕппӕт дунейы паддзахады кино архайджытӕ. Зӕгъӕм, Китай, Франци, ӕнӕмӕнг Уӕрӕсе, Казахстан ӕмӕ бирӕ ӕндӕр паддзахады кинонывты кусджытӕ. Ӕмӕ зӕгъӕн и, ӕмӕ уый тынг ахсджиаг хъуыддаг у. Махӕн Ирыстон уыцы фестивалӕн сарӕзтӕн тынг ӕргом раздӕхта нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Нӕ стӕй Уӕрӕсейы министрад, культурӕйы министрад ӕмӕ ма Ирыстоны культурӕйы министрад дӕр тынг ӕххуыс бакодта. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ алчидӕр ӕмбары, уыцы кинонывтӕ ӕмбырдгонд ӕрцыдысты ӕмӕ нысан кӕнынц сывӕллонӕн йӕ миддуне фӕхъӕздыгдӕр кӕнын, цӕмӕй ӕрдзмӕ бынтон ӕндӕр цӕстӕй кӕсын райдайа ӕрдз хъахъхъӕныны. Мӕнӕ кӕрӕдзиимӕ дӕр лымӕн дӕр куыд арӕх телеуынынады дӕр сывӕллӕттӕн февдисынц мӕнӕ исты быцӕу хъуыддӕгтӕ, цӕмӕй сывӕллоны удварн Цӕмӕй сызнӕт уа, ӕвӕццӕгӕн. О, уый раст у. Фӕлӕ ацы кинонывтӕ, ацы мультипликацийы куыстытӕ уыйбӕрц зонындзинад дӕттынц сывӕллӕттӕм ӕмӕ сӕ зонды ахаст дӕр фӕрӕстмӕ уа ӕмӕ сӕ арф мидхъуыдытӕ дӕр. Нӕ уый фӕрӕстӕм ӕппӕтдунеон фестиваль у, ма фараст хатты йӕ ӕвдыстой. Цӕгат Ирыстоны ма уымӕй размӕ цыди? Нӕ, Цӕгат Ирыстоны фыццаг хатт арӕзт ӕрцыди. Ермӕ уӕд фӕнды Артуры дӕр афӕрсын, уымӕн ӕмӕ фестивалӕн стут сымах фысымтӕ Алагиры. Куыд уӕм цӕуынц аивадуарзджытӕ йӕ схонӕм, зӕгъгӕ, сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы уыцы кинофестиваль ӕмӕ дзы сымах цавӕр хатдзӕгтӕ кӕнут? Хъӕуы нӕ уый ӕви афтӕ нӕ уый сывӕрдзыстӕм, мӕнӕ галочка кӕй фӕхонынц, уыцы хъуыддаг? Куыд загътай, афтӕмӕй ацы фестиваль махмӕ дӕр фыццаг хатт цӕуы. Алагиры культурӕйы галуаны, ома нӕ кинозал кӕм ис, уым. Кинонывтӕ равдисыны размӕ сӕм нӕхӕдӕг дӕр бакастыстӕм ӕмӕ йӕ бамбӕрстам, ома ноль плюс дзӕгъӕлы нӕ хуыйны, уымӕн ӕмӕ бынтон чысыл сабитӕн ист сты уыцы кинонывтӕ ӕмӕ сты ахӕмтӕ, ӕмӕ куы сӕм бакӕсай, уӕд царды цыдӕр хорздзинӕдтыл ахуыр кӕнынц сывӕллӕтты. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ бакуыста мӕнӕ сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕттимӕ дӕр, цӕмӕй нӕм уыдон ӕрбацӕуой. Ӕмӕ уыдис нӕм фыццаг бон дыууын фӕндзӕм октябры, мӕнӕ абон нӕм дыккаг бон уыдис ӕртӕ рӕвдауӕндон, Алагиры ӕртӕ рӕвдауӕндонӕй сывӕллӕттӕ. Ерсӕ афтӕ нымӕцӕй куы райсӕм, нымӕцы куы нымайӕм, уӕд уыдзысты 250 адӕймагмӕ ввахс. Афтӕ. Ома цӕуы, ӕвӕццӕгӕн, сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, ӕндӕр нӕм фыццаг бон фӕстӕ дыккаг бон дӕр нал ӕрбацыдаиккой. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, сывӕллӕтты зӕрдӕмӕ дӕр фӕцыдис, сӕ ахуыргӕнджыты зӕрдӕмӕ дӕр, ӕмӕ та нӕм ногӕй ӕрбацыдысты ӕмӕ абон сӕ рӕстӕг махмӕ арвыстой. Дусы фӕндзай уый гыццыл нӕу. Аслан, Рафы районмӕ уыцы кинофестиваль нӕ ахӕццӕ, хъыг уын нӕу? Сты? Гъулӕг нин ӕй, фал нӕмӕ равгитӕ нӕййе, Ирӕфи райони нӕ галауантӕ цалцӕггонд цӕунцӕ, фал нӕмӕ кинотеатри Ома кӕм равдисат, уый ба нӕма е. Хорз, бузныг. Тӕккӕ уыцы фарстмӕ бӕлвырддӕр рахиздзыстӕм. Хъазбег, кинотеатртимӕ нӕ кусыс ды, ӕвӕццӕгӕн, фӕлӕ уӕддӕр зондзынӕ, нӕ республикӕйы культурон цард куыд цӕуы уыцы хъуыддаджы. Ерман ацы кинофестивалы тыххӕй алы районимӕ дӕр дын бастдзинад и, куыд зӕгъын у дӕ бон, ӕнтыстджынӕй кӕцы ран цӕуы, кӕнӕ та ацыди? Ӕнтыстджынӕй алы ран дӕр цӕуы. Ӕхсызгонӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Мӕнӕ министрад куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ иттӕг раст у. Ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм не ппӕт дӕр. Ӕмӕ нӕ фӕнды ӕрмӕст ацы фестиваль нӕ, Хуыцауӕн табу ӕмӕ нӕ разамынд, нӕ хицауад се ргом аздӕхтой, ӕппӕт дунейы цы цӕуы, уыцы хабӕрттӕм дӕр. Фӕнды нӕ мах дӕр хъӕуты зонын, дунейы цытӕ цӕуы. Мах дӕр ныртӕккӕ куыд ӕмбӕлы, уымӕ гӕсгӕ нӕ, фӕлӕ пайда кӕнӕм интернеты тыгъдады хъарутӕй ӕмӕ дзы цы цӕуы ӕппӕт дунейы, уыдон уынӕм. Ӕмӕ нӕ уыдон фӕнды уынын ӕрмӕст нӕ телефонты, стӕй хӕдзары компьютерты нӕ, фӕлӕ ма ӕхсӕнадон царды дӕр. Ир, зӕгъӕм, клубы, уым дӕр хъуамӕ цӕуой. Ӕмӕ ма, куыд загъта Зӕлинӕ, уымӕ гӕсгӕ ам хъомыладон фарста дӕр цӕуы. Рӕвдауӕн, сабиты рӕвдауӕндӕттӕ уыдонӕй райдай ӕмӕ уыдон та нӕ фидӕн сты. Ӕмӕ нын райсом 10 азы фӕстӕ бирӕ ӕнцондӕр уыдзӕни культурӕйы, стӕй ӕхсӕнады ахӕм хъомылгонд сабитимӕ кусын дӕр ӕмӕ царды фӕндӕгтыл цӕуын. Уый сымах хорз ӕмбарут, нӕ? Нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм ӕмӕ йӕ уӕлдӕр хицауад дӕр ӕмбардзысты, ӕмӕ культурӕ рапарахат кӕнынӕн ӕппӕт мадзӕлттӕ аразын кӕй хъӕуы, уый кӕй бамбардзысты, ууыл нӕ зӕрдӕ дарӕм. Фӕлӕ Хъазбег, цыма мӕ фӕрсын фӕнды, ды дӕхӕдӕг горӕтгӕрон районы дӕ. Горӕтгӕрон районы кинотеатр и? Горӕтгӕрон район нӕй. Нӕй. Ӕрмӕстдӕр ӕртӕ район. Федтай, нӕ республикӕйы ӕртӕ райондон сты Киров, Ӕрыдон ӕмӕ Алагир, кӕд уый тыххӕй равзӕрстой кинофестиваль кӕм ацӕуа, уыцы рӕтты. Фӕлӕ уӕддӕр кинотеатртӕ сӕ хонӕм, кинофестивалӕй хонӕм, кинозалтӕ. Ӕрмӕстдӕр Ёсы ӕртӕ районы ис кинозалтӕ. Нырма уал о, нырма уал о, фӕлӕ архайдзыстӕм, мадзӕлттӕ агурдзыстӕм. Люда, цыма мӕ зӕгъын фӕндыди, уыцы, уыцы фарстатӕй сӕйрагдӕр у уый, ӕмӕ кинонывмӕ куы бакӕсынц сабитӕ, уӕд сын фадат дӕттынц ӕмӕ ӕрныхас кӕнын, цы федтой, фылдӕр сӕ зӕрдӕмӕ цы фӕцыд, ӕмӕ Ӕлбегаты Артур нӕ уый мадзалӕй арӕзт ӕрцыд, арӕзт ӕрцыд, тынг ӕргом бадардта, раздӕхта уыцы фестиваль саразынмӕ ӕмӕ ӕрбахоны кинойы кинонывтӕ чи аразы, уыцы архайджыты, ӕрбахоны сабитӕм ӕмӕ сын уыдон дӕр мӕнӕ хъазыны руаджы бацамонынц, цы арф хъуыдытӕ и уыцы киноты. Ӕмӕ сывӕллӕттӕ дӕр сӕ ныхас ракӕнынц, мӕнӕ иумӕйаг кино фенынц, ӕмӕ афтӕ сӕм хуыздӕр бахъары. Кӕрӕдзимӕ куы байхъусынц ӕмӕ кӕрӕдзийы ныхас ныхасӕн аргъ куы скӕнынц, уӕд. Мӕнӕ сывӕллӕтти сывӕллӕттӕн сӕвдисынц иу хорз хистӕр кары адӕмӕн нӕй бацӕуын ӕмӕ фенын. Уый мӕн фӕнды, мӕн дӕр фӕнды мультипликаци. Фестиваль байгом и ӕмӕ нӕ нӕ горӕты сывӕллӕтты чиныгдоны Мамсыраты Дӕбейы номы ӕмӕ сӕ ахуыргӕнджытӕ дӕр семӕ ӕрбацыдысты. Зӕгъын хъӕуы, ӕмӕ фидын нӕ хъӕуы уыцы кинонывтӕ фенынмӕ, ӕмӕ ӕрбацӕуынц скъоладзаутӕ, кӕстӕр скъоладзаутӕ ӕмӕ тынг цымыдисагӕй фӕкӕсынц. Ирӕй нӕ зонын, уыйбӕрц рӕстӕг ма уыдзӕн, зӕгъӕм, Ӕрӕфы районы сывӕллӕттӕ ныртымбыл уӕвын, ӕмӕ хӕстӕгдӕр район уӕм у Ӕрыдон, Алагиры район, на, Вирдоны, уӕвгӕ иухуызон уӕм сты дӕрддзӕф. Ӕмӕ ӕрӕмбырд стут, ӕмӕ Ӕрӕфы районы сывӕллӕттӕ ацыдысты Ӕрыдоны культурӕйы хӕдзармӕ ӕмӕ уым федтат уыцы кинофестиваль. Ахӕм гӕнӕн уын куыннӕ уыдзӕни? Куы нӕ фӕххононцӕ, уӕд байархайдзӕн ма фӕллад. Мохӕдӕг дортӕ бахойут. Людмила, мӕмӕ гӕсгӕ абоны фембӕлды фӕстӕ лагермӕ саккаг кӕндзысты. Горӕтмӕ кинофестиваль сӕхгӕнӕуыд. Ӕрбакӕнут сывӕллӕтты горӕтмӕ. Чиныгдонмӕ. Кӕдмӕ, кӕдмӕ кусдзӕни? Мӕнӕ сабаты кӕд ӕрцӕудзӕн, фӕлӕ ма дзы сабаты уӕддӕр уыдзӕн ӕвдыстытӕ. Мӕ хонӕм. Райболгъуди кӕнджан Хуцауи саразӕг. Районты дӕр, ӕвӕццӕгӕн, уый дӕр сабатмӕ цӕудзӕн районты дӕр? Ӕви сын алыхуызон графики? Графикмӕ гӕсгӕ. Ер Артур да афтӕ зӕгъы, сымахӕн абон фӕстаг бон уыди. Зӕрдӕхсайнаг у, мӕ гӕнӕнимӕ уӕд Ӕрыдонмӕ Кировы районы. Кӕд искӕй фӕнда, уӕд зынӕй ницы ис. Кӕйдӕриддӕр фӕнда, кӕддӕриддӕр фӕнда, табӕфсир бацӕуӕт нӕм. Кӕцыфӕнды киноныв дӕр сын бавдисдзысты. Ма зӕгъӕм афтӕ, фестиваль Алагиры районы фӕци, фӕлӕ ма кӕйдӕр фӕнды ноджыдӕр ма уӕлӕмхасӕнӕй фенын цавӕрдӕр киноныв кӕнӕ та цавӕрдӕр мультипликацион кинонывтӕ. Бамбӕрстон дӕ, кӕд ын нӕ культурӕ бар радтой, уӕд Ӕнӕмӕнг ратдзыстӕм. Кӕд нӕ Ардыгӕй сабатмӕ. Стӕй уыцы фестивалыл хъуыдыгӕнгӕйӕ нӕ сабибонтӕ дӕр нӕ зӕрдыл ӕрбалӕууынц. Мах дӕр скъоладзаутӕ цаутӕ уӕвгӕйӕ, махмӕ та абонементтӕ уыд. Мӕ улӕфын бонты алы бон дӕр цыдыстӕм ӕмӕ кастыстӕм сывӕллӕттӕн кинонывтӕ ист. Сдзырдтам кинотеатрты тыххӕй нӕ ӕмӕ загътам, ӕртӕ районы нӕм сты. Нӕ уацхӕсджытӕ чи сты, уыдон бавдӕлдысты ӕмӕ ӕрзылдысты Алагиры ӕмӕ Ӕрыдоны районыл ӕмӕ федтой, кинотеатртӕ дзы куыд кусынц, кусынц ӕви нӕ, уый. Бакӕсӕм не рмӕгмӕ ӕмӕ нӕ студимӕ раздӕхдзыстӕм. Алагиры нӕ ацы кинотеатрӕй цыма фидаугӕ дӕр не скӕндзӕн, афтӕ нӕм кӕсы. Арӕзт ӕрцыд ивгъуыд ӕнусы фӕндзайӕм азты. Йе ддаг хуыз куыд бакастджын у, йӕ цӕджындзтӕ куыд уӕлвонг сты, ахӕм егъау ӕмӕ хъомысджын у йӕ ахадындзинад дӕр. Аивӕдтӕн сӕ тӕккӕ нысаниуӕгджындӕр кино куы хуыдтой, уыцы рӕстӕг кинотеатр «Комсомолец» куыста ӕрвылбон дӕр, ӕнӕсцухӕй. Ацы дуарӕй-иу киноуарзджытӕ гуылфгӕнгӕ бакалдысты. Мӕнӕ билеттӕ дзы райсай, бӕрц адӕм дзы уыди. Уӕлдайдӕр мӕнӕ индийский кинотӕ куы цыдысты, уӕд вообще дӕр зӕрондӕй ногӕй иуылдӕр иуӕрдӕм цыдысты. Афтӕ уыд суанг дыууын фыццӕгӕм ӕнусы райдианы онг. Чи зоны, абон дӕр алагирӕгтӕ сӕ ахуыр нӕ фехӕлдтаиккой, зӕрдиагӕй згъордтаиккой сӕ уарзон актертӕм бакӕсынмӕ. Фӕлӕ кино ӕвдисӕг галуаныл хомых рӕстӕг фӕтых. Бӕстон цалцӕг никуы рцыд, ӕмӕ йыл цыма дур ӕрхауд, афтӕ фӕцис. Бӕстыхай ныззаууат, ӕмӕ тӕссаг уыд, адӕмыл киномӕ кӕсгӕйӕ ӕвиппайды цар куы ныккалдаид, уымӕй. Рахастӕуыд уынаффӕ, кинотеатр «Комсомолец» сӕхгӕнын. Рухсаг дзынӕй ницы ис. Мӕнӕ йӕм ӕрбакӕс, цы уавӕры чи у. Рагӕй уын нӕ кусы уӕ кинотеатр? Иу 15 азы, как минимум. Ма уӕдӕ хер киномӕ бакӕсын дӕ куы фӕнда, уӕд кӕдӕм фӕцӕут? Ис ма нӕм махмӕ кинотеатр РДК-йы. Цӕмӕй Алагиры цӕрджытӕ бынтон ӕнӕаивадон кинонывтӕй ма баззайой, кинотеатры кусджытӕ та ӕнӕкуыстӕй, уый тыххӕй сӕ авд азы размӕ суазӕг кодта районы культурӕйы хӕдзар. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, раздӕры хуызӕн йӕ куыст нӕ цӕуы, фӕлӕ уӕддӕр мадзал ӕмӕ амӕлттӕ агурынц ӕнӕкъуылымпыйӕ архайынӕн. Сӕ уӕлдай мӕт сабитӕ сты, агурынц сын алыхуызон хъӕппӕристӕ. Нӕ хицауы руаджы Дзугойты Дзамболат цӕрӕнбон бирӕ уыд. Билеты аргъ сывӕллӕттӕн къаддӕр скӕны, ӕмӕ нӕм сывӕллӕттӕ ӕрбацӕуынц, скъоладзаутӕ. Бауырнӕт уӕ, ацы зал вӕййы йедзаг. Чи зоны, ӕмӕ ахӕм уавӕрты дӕр кинотеатр ӕххӕстбарджынӕй ӕмӕ уал ӕнӕкъуылымпыйӕ йӕ хӕс сӕххӕст кодтаид, фӕлӕ нӕрӕмон рӕстӕг йӕ кӕнонтӕй цӕлхдуртӕ вӕры. Мӕнӕ ацы низ куы фӕзынди, уӕд гыццыл фӕкъуыхцы стӕм. Ныр та уӕдӕ мӕнӕ ацы гӕныстон санкцитӕ кӕй хонынц, уыдон тыххӕй нын махӕн уыцы кинотӕ нал дӕттынц. Кӕд кинотеатр районы культурӕйы хӕдзары дӕр ифтонг у нырыккон техникӕйы фӕрӕзтӕй, кӕд ӕмбӕлгӕ уавӕрты йӕ хӕс ӕххӕст кӕны ӕмӕ сӕм фысымтӕ уазӕгуарзаг цӕстӕй кӕсынц, уӕддӕр йӕ кусджыты бӕллиц у тагъддӕр сӕхи къона, сӕхи бынатмӕ ацӕуын. Киномӕ дӕр уырдӕм тынгдӕр цӕудзысты. Уый тыххӕй ма адӕм уӕддӕр уырдӕм ахуыр уыдысты. Мӕн дӕр куы рбацӕуынц, уӕддӕр ратвӕзынц, тӕхуды мӕ ма уыцы кинотеатр куы скӕниккой, зӕгъгӕ. Кинотеатртӕ цӕмӕн хъӕуынц? Бакъапкӕ, интернет. Кинотеатрты да, уым просто кинотӕ раздӕр рацӕуынц. Уым дынджырдӕр экран дзы вӕййы, по-моему, уый тыххӕн. Ер куы кусид, уӕд та цӕуиккат, зӕгъут ма. Цавӕр кинотӕм, зӕгъӕм? Ма, исты любовница. Любовница. Драма. Ӕз ног кино уыд мӕ цыфӕнды дӕр. Ердынӕй радтой, зӕгъгӕ, хай рай дӕ ном схуыйны. Алыксандр. Алыксандр, мӕнӕ дын дӕттӕм ӕй. Цы дзы сараздзынӕ? Бӕргӕ дзӕбӕх кинотеатр саразин. Стӕй ма дын дзы цы уыдзӕн? Можно уыдзӕн сывӕллӕттӕн исты площадкӕ скӕнынмӕ гӕсгӕ. О. Кӕддӕр дзы Алыксандр дискотекӕтӕ дӕр уыди. Уыдис, уыдис. Мӕ дзы нал хъӕуы? Цӕуыннӕ? РР-центр, тем более, ахӕм ног парк сын скӕндзысты. Дискотекӕтӕ цӕмӕй хъыгдардзысты, мӕ гӕсгӕ нӕ. Зымӕг мидӕгӕй сӕрдыдтейы. О. Все, махӕн пълан скодтам. Кинотеатры директор Сатцаты Ларисӕ куыд зӕгъы, афтӕмӕй хаст ӕрцыдысты, ӕвӕстиатӕй цалцӕг кӕнын кӕй хъӕуы, ахӕм федералон программӕмӕ. Ӕмӕ Ларисӕмӕ ныфс фӕзынд, тагъд рӕстӕджы та цӕрджытӕ уӕрӕх экрантыл кинотӕм кӕй кӕсдзысты, уымӕй. Ӕндӕр уавӕры сты ӕрыдойнӕгтӕ, сӕ зӕрдӕ йыл нал дарынц. Алагирӕгтау уыдон дӕр кинотӕм кӕсынмӕ фӕцӕуынц сӕ районы культурӕйы галуанмӕ. Кӕддӕр Ӕрыдоны дӕр уыд сӕрмагонд кинотеатр, фӕлӕ ӕхгӕд ӕрцыд, кӕд уый цӕрджытӕ хъуыды дӕр нал кӕнынц. Кинотеатры хӕдзар амалхъом адӕмӕй чидӕр йӕхирдыгӕй фӕкодта, фӕлӕ дзы аразгӕ ницы скодта. Мӕхи цас хъуыды кӕн, уыйбӕрцӕй кусгӕ нӕ федтон. Ну, где-то с 90 после 90-х. Вы видите, все закрыто и все. А вообще-то вот 21 век вроде. Зачем еще на кинотеатры Он нужен, нужны? Почему нужен? Для Люди, чего? Для общения людей. Цард размӕ тындзы, ӕхсӕнад тырны ноджы бӕрзонддӕр къӕпхӕнмӕ, фӕлӕ адӕймагӕн уӕддӕр йӕ зӕрдӕ агуры хуымӕтӕг хиирхӕфсӕнтӕ ӕмӕ ӕхцондзинад. Хъулаты Юрий, Хуыбылты Жаннӕ, Козаты Зауыр, Таутиаты Каринӕ, программӕ «Комӕй-коммӕйӕн». Уый та бакастыстӕм нӕ ӕрмӕгмӕ. Тынг бӕстон афӕлгӕстысты Алагиры ӕмӕ Ӕрыдоны районыл. Ис ма нӕм кинотеатр Елхоты дӕр. Ныртӕккӕ Хъазбег уый уавӕрты хӕрзцыбырӕй аныхас кӕндзыстӕм Елхоты тыххӕй дӕр. Фӕлӕ уал мӕнӕ ныртӕккӕ цы ӕрмӕг федтам, уымӕй ууыл ӕрлӕууӕм нӕ. Артур, алагирӕгтӕ афтӕ зӕгъынц, цыма тынг дзӕбӕхдӕр мах цӕуиккам ӕмӕ кӕсиккам кинотеатры нын цы кинонывтӕ вдисиккой еудомӕ. Куыд ӕнхъӕлыс ды, дзырдӕн зӕгъӕм, ныртӕккӕ культурӕйы хӕдзар ӕвдисынц нӕ, фӕлӕ уын кинотеатр фӕзындис, цалцӕгӕй кодтой, адӕм цӕгӕйдӕр цӕудзысты? Мӕнмӕ гӕсгӕ, цӕгӕйдӕр адӕм цӕудзысты ныр дӕр дзы ома цы къуылымпыдзинад ис, уӕддӕр культурӕйы галуан кинонывтӕ ӕвдисынмӕ тынг хорз нӕ бӕззы, ӕвӕццӕгӕн. Нӕ? Кӕмдӕр йӕ бандон ахӕм уыд нӕу, дзӕбӕх дзы куыд ӕрбадай ма аныгъуылай, кӕмдӕр ома Кӕмдӕр рухс, кӕмдӕр техникон фӕрӕзтӕ, нӕ? Ома афтӕмӕй лӕджы фӕфӕнды, иугӕр кӕд ӕхца фидыс, уӕд цӕмӕй бацыдтӕ ӕмӕ дзӕбӕх дӕ уды дӕ дзӕбӕхӕн бакастӕ ӕмӕ байхъуыстай. Йӕ зӕгъӕм, сӕрмагондӕй кинойы тыххӕй цалцӕггонд куы рцӕуа нӕ кинотеатр, хӕдӕгай зӕгъын ма мӕ фӕндыди ӕмӕ 2002 ӕртыккӕгӕм азмӕ федералон программӕ культурӕйы фыст стӕм ӕмӕ кинотеатр «Комсомолец» чи у, мӕнӕ кӕй ӕвдыстой уӕ сюжеты, уый цалцӕггонд ӕрцӕудзӕнис, бахардз ыл кӕндзысты 74 милуанмӕ ввахс, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ. Ӕмӕ уый уыдзӕни, уыдзӕнис ӕндӕр уавӕртӕ, сӕрмагондӕй афтӕ кинойӕн конд уыдзӕни, ӕмӕ дзы адӕмӕн дӕр ӕхсызгондӕр уыдзӕн уырдӕм цӕуынмӕ. Чи зоны ма дзы афтид кинойы уӕлдай ноджы ӕндӕр исты хиирхӕфсӕн бынӕттӕ дӕр уа, йӕ куыд йӕ алыварс, афтӕ йӕ мидӕг дӕр. Ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ Алагиры адӕмӕн нӕуи дӕр ахӕм бирӕ рӕттӕ нӕй, кӕдӕм бацӕуай дӕ рӕстӕг арвитынмӕ. Ӕмӕ дзы ахӕм хорз конд кинотеатр куы рцӕуа, уӕд хуыздӕр цӕуын райдайдзысты. Мӕнӕ кинотеатр ис культурӕйы хӕдзары. Афтӕ рӕстӕмбис нымадӕй куы зӕгъӕм, уӕд мӕймӕ уӕм сывӕллӕттӕй нӕ, зӕгъӕм, хистӕр кары сывӕллӕттӕ, хистӕр кары адӕмӕй цал бацӕуы? Мӕнӕ ӕрыгӕттӕ афтӕ зӕгъынц, бакӕсин цыфӕнды жанр киномӕ дӕр. Куыд куыд зӕгъдзынӕн, уый зоныс, ер мах афтӕ кусӕм, ӕмӕ нӕм вӕййы цыдӕр кинонывтӕ хцайыл, ома мах дӕр сӕ кӕмӕйдӕр райсӕм ӕмӕ сын хъуамӕ сӕ хцайы хай бафидӕм. Вӕййы та кӕцыдӕртӕ мӕнӕ Дзугкойты Дзамболат чи Алагиры культурӕйы сӕргълӕууӕг, уый акцитӕ скӕны. Ӕмӕ уым вӕййы фылдӕр сывӕллӕттӕ. Зӕгъӕм, афӕдз дӕргъы ахӕм акцитӕ конд ӕрцӕуынц, зӕгъӕм, День Остинского языка, Первый маймӕ, Девятый маймӕ, Ног азмӕ ӕмӕ ма ноджы ӕндӕр бӕрӕгбӕттӕм, зӕгъӕм, День защиты детей. Тематикон кинонывтӕ. О, мӕ уӕд уыцы бӕтты вӕййынц лӕвар ӕвдыстытӕ. Мӕ уӕд афӕдз дӕргъы ӕрбацӕуы 6-7 минмӕ ввахс афтӕ вӕййы. Еринӕтӕ куы исӕм ӕхцайыл чи сты, уыцы кинонывтӕм, уыдонмӕ та мӕймӕ вӕййы 450, 500-мӕ ввахс адӕймаджы. Ома гыццыл у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ нӕ горӕт дӕр гыццыл у. Ӕмӕ афтӕ та сӕ афӕдзмӕ куы банымайай, уыдон дӕр уӕд вӕййынц 5-6 мин ӕввахс адӕймаджы. Адӕмы. Ӕмӕ ма зӕгъ, дӕ хорзӕхӕй, уӕ кинотеатры ӕхца кусы? Ома, ер афтӕ куы зӕгъӕм, ӕхца кусӕм ӕмӕ бирӕ ӕхца кусӕм, уӕд ӕцӕгӕн раст нӕ уыдзӕни. Уӕддӕр ацы кинозалтӕ, кинотеатр дӕр нӕу, фӕлӕ мӕнӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй кинозалты фылдӕр ӕцӕгӕн адӕмӕн конд ӕрцыдысты, цӕмӕй адӕмӕн сӕ рӕстӕг кӕм арвитой, сӕхи кӕм аирхӕфсой, ахӕм бынат сын уа. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ӕхца бакусын дӕр фыццаг планыл вӕрд нӕу, фӕлӕ цыдӕр у. Уый паддзахадон кӕй стут, уый тыххӕй. Цӕмӕй кинотеатр кусынхъом уа, уый фаг кусынц. О. Уый дзы сӕйрагдӕр нӕ? О, мӕнӕ нӕ мастер къуылымпы кӕны уый, ӕмӕ мӕнӕ дунейы цы хабӕрттӕ цӕуы, уыдон тыххӕй Уӕрӕсейы ацыдысты стыр киностудитӕ. Ӕмӕ уыцы кинотӕм бӕргӕ дзӕбӕх-иу цыди адӕм, тынг дзӕбӕх, тынг бирӕ адӕм цыдис-иу. Фӕлӕ ӕртӕккӕ уыцы кинотӕ ӕрыгон адӕм фӕсивӕд кӕй уарзынц, уыцы кинонывтӕ нал и, ӕмӕ уый тыххӕй гыццыл фӕкъаддӕр сты нӕ уазджытӕ. Сымахӕн уӕ кинотеатры, ӕвӕццӕгӕн, кӕцыдӕр кусӕнгӕрзтӕ рахастат культурӕйы хӕдзармӕ, цӕмӕй уым кинонывтӕ ӕвдисат. Фӕлӕ мӕнӕ зӕгъӕм, Ӕрӕфы районы культурӕйы кинотеатр дӕр нӕ уыди, ӕмӕ уӕд уӕ культурӕйы галуаны кинонывтӕ февдисут, стӕй цы хуызы? Аслан. Февдесӕн нӕ галауанти ма нӕмӕ ес экрантӕ ма проектортӕ. Хуымӕтӕджы. Мӕнӕ скъолайы цавӕр вӕййы, ахӕмтӕ ӕви? Ахӕмтӕ уын сты? Минкъий устурдӕр изображение дӕр минкъий рӕвдзӕдӕр, фал февдесӕн кӕми багъӕуй, уоми. Ма уым чи фӕцӕуы, стӕй дзы цавӕр кинонывтӕ февдисут, мын цымыдисаг у. Скъоламӕ нӕхе нур Къостай бӕрӕгбон бӕрӕг кӕнӕн Хачанджи медӕги ма Къостай кинотӕ, Фатима, скъолати дӕр, библиотекити дӕр. Уый программӕмӕ гӕсгӕ чи вӕййы, уыцы кинонывтӕ. Нӕ уый мӕнӕ, зӕгъӕм, уӕртӕ уӕм Задалескӕй ӕрцыдысты мӕ загътой, фӕнды нӕ нӕ фӕллад суадзын, цы сын равдисдзыстут, уый ис. Цӕугӕ уым зынтӕй ӕркӕнынц, ӕвӕццӕгӕн, нӕ хохӕй дӕлӕмӕ. Алагирбысы фӕлласчан. Кӕй? Задалескы цӕрджыты? Карцева ке бафӕндӕуа киномӕ бакӕсуноне. Ага. Сымахмӕ нӕ цӕуынц? Рӕсугъд нӕ зонын, зонын ӕрдонӕй нӕм ссӕуынц. Фӕлласчан загъта. Федта? А, фӕласдзӕни. Амӕй фӕстӕмӕ. Уал ласдзыстут Салмон уӕхимӕ кинотеатр нӕ саразын. На, нӕ уый нӕм раст зӕгъгӕйӕ ӕз дзурынц ӕрдонӕй, фӕзӕгъынц, мӕнӕ уал адӕймаджы уыдзысты ӕмӕ хорзӕхӕй мӕ ссӕуынц. Ома раст бамбӕрстон, ӕмӕ сымахӕн уӕ кинотеатр, кинотеатр ном чи хӕссы, уый нӕ, уый хуыздӕр ифтонггонд у Ӕрыдоны районы кинотеатрӕй? Кӕд иу хуызӕн стӕм, ӕвӕццӕгӕн. Иу сты. Фӕлӕ сымахмӕ цӕмӕ цӕуынц Ӕрыдон? Фӕлӕ махмӕ мӕнӕ Дзугкойты Дзамболаты руаджы хуыздӕр репертуар вӕййы. Ома афтӕ бакусы. Кинозал уый дистрибьютортимӕ афтӕ бакӕны, цӕмӕй нӕм мӕнӕ дзӕбӕх кино цы ис, уый цӕмӕй махмӕ дӕр уа. Алы хатт нӕ рауайы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ уӕддӕр. Цы вдисынц уый нымӕц, уыдоны нымӕц, стӕй бон цал хатты цӕуынц, уый дӕр ма дзы ис. Ӕрыдоны афтӕ арӕх нӕй уӕвӕн, Алагиры арӕхдӕр вӕййы. Уымӕн ӕмӕ цӕрджыты нымӕц къаддӕр у, уый иу. Дарддӕр уыцы уавӕртӕ ӕмӕ ма нӕй гӕнӕн кинотеатры клубы уыцы уавӕртӕ дзы нӕй. Алагиры клуб бирӕ Хъазбег, ды сӕ хъавыс мӕнӕ сраст кӕнын нӕ, фӕлӕ дзырдӕн зӕгъӕм, Алагиры дӕр сӕ культурӕйы хӕдзары ӕвдисынц кинонывтӕ. Ӕрыдоны районы дӕр культурӕйы хӕдзары сӕ гӕнӕнтӕ гӕнӕн и ӕмӕ алыхуызон стырмӕстдӕр сӕ техникӕйӕ, техникон фӕрӕзтӕй. Техникӕ уыцы иу у алы ран дӕр. Федтай, уый та ма уымӕй хуыздӕр уыд. Хицӕн сӕ кӕны ӕрмӕстдӕр уавӕртӕ. Галуан цавӕр уавӕры и, цал бынаты дзы ис, кусджытӕн сӕ бон куыд арӕх у ӕвдисын уыцы ӕрмӕг, стӕй адӕмӕн куыд ис фадат цӕуын. Хъӕутӕ райсомӕй изӕрмӕ куы сӕ бафӕнда, уӕд уӕвӕн нӕй. Иуӕй куыст сты, иннӕмӕй та хӕдзары куыстытӕ ӕмӕ алхатт адӕймаджы нӕ равдӕлы. Ер саби рӕвдауӕндӕттӕ, цӕмӕй сывӕллон аласай ӕмӕ ӕрбаласай, уый тыххӕй дӕр хицӕн мадзӕлттӕ хъӕуы. Уыцы фадӕттӕ алхатт. Нӕ уый адӕм афтӕ сахуыр сты, фӕлӕ ӕрдӕбон дӕр ма йӕ загътой, советон заманы адӕм кастысты, ну не рдӕбон не рмӕджы куы федтам, нӕ индиаг кинотӕм-иу цыдысты мӕ-иу рады ралӕууыдысты. Нӕ зонын, Аслан, ды нал раййӕфтаис уыцы рӕстӕджыты ӕви рыййӕфтай? Ӕрӕййӕфтон ӕз ечи рӕстӕгутӕ. Уӕвгӕ, Мӕ кӕм ӕвдыстой уыцы уӕвгӕ ке зӕгъун ӕй гъӕуй, Чиколай гъӕуи тӕккӕ астӕу хъӕбӕр устур кинотеатр ес. Уыдис Советон заманай нур дӕр ма лӕууй, куд кинотеатр, уотӕ нӕ косуй. Бунӕттон хеунаффӕйадӕй бацалцӕг кодтонцӕ сӕ бон куд адтӕй, уотӕ ма куд кинотеатр, уотӕ нӕ косуй, фал ибӕл куст цӕуй, цӕмӕй куд кинотеатр, уотӕ ӕркоса тӕккӕ гъӕуи астӕуй хъӕбӕр устур райдзаст. Мӕнӕ куд зӕгъунцӕ, Кулуппе галауани арӕзт кинозал ку рцӕуа, уӕд еуей. Кинотеатр ба ӕндӕр гъуддаг ӕй. Ӕз ма мӕ кӕстӕри рӕстӕги гъуди кӕнун, фӕццӕуианӕ, фӕккӕсианӕ индиаг кинотӕ кӕмӕй зӕгъетӕ, еунӕмӕ дӕр хъӕбӕр Нырма афтӕ дӕр зӕгъын, цыма ирайнаг кинотӕ сты тынг ахсджиагмӕ сӕм кӕсын райдыдтой, хорз ист сты, зӕгъгӕ. Хецауадӕ дӕр ӕй зонунцӕ, аразгӕйӕ ечи кинотеатрмӕ был мӕнмӕ гӕсгӕ анзӕй-анзмӕ куыст цӕудзӕй ма арӕзт ӕрцӕудзӕй. Кӕс-ма, Аслан, иу иу адӕмон артист, уӕрӕсейаг адӕмон артист, йӕ мыггаг ын нал хъуыды кӕнын, адӕмон уыди, уый ма хъуыды кӕнын, уый афтӕ загъта, ӕмӕ регионты ма чысыл горӕтты кинотеатртӕ куы сног уой, ома мӕнӕ чысыл горӕтты регион махыл нымад сты, нӕ, уӕд уый фадат ратдзӕни уӕрӕсейаг кинойӕн ногӕй йӕ къӕхтыл слӕууыныл. Иннӕмӕй та йӕ зонӕм, интернет нӕм и, дӕ хӕдзары йӕ бакодтай, кӕд дӕ фӕнды уыцы рӕстӕг. Ӕмӕ ам цыдӕр ӕнахуыр къуырццӕвӕныл сымбӕлы адӕймаг. Хъӕуынц нӕ уыцы кинотеатртӕ? Районты уӕлдайдӕр цӕмӕн хъӕуынц? Мӕнӕ минкъий раздӕр кӕч ӕрмӕгмӕ кастан, уоми хестӕр лӕг куд загъта, для чего? Для общения. Да. Уой туххӕй гъӕунцӕ. Люда, ӕз дӕр ма йыл бафтауон. Уӕндондӕрӕй Адӕм кусынц, нӕ фӕллой кӕнынц, уӕлдайдӕр та хъӕуты адӕм, нӕ? Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕ хиирхӕфсынмӕ дӕр тырнынц. Ӕмӕ фыццаджыдӕр уыцы кинотеатрты миниуӕг у, адӕм мӕнӕ кӕрӕдзиимӕ ӕнгомдӕр суой, нӕ, уымӕ дӕр тырнынц адӕм. Стӕй мӕмӕ афтӕ кӕсы, ӕртӕккӕ йӕ абардзынӕн иу хъуыддагимӕ, мӕ ӕвӕццӕгӕн цымыдисаг у, фӕлӕ йе мӕмӕ уый кӕсы иумӕйаг куывды хуызы, уымӕн ӕмӕ йе адӕм хицӕнӕй кувын сӕ бон у алчидӕр хӕдзары нӕ, фӕлӕ уӕддӕр саразынц иумӕйаг куывд. Ӕвӕццӕгӕн, адӕм куы ӕрбамбырд вӕййынц ӕмӕ уыцы иу зондыл хӕст куы вӕййынц, уӕд уым вӕййы цыдӕр уӕлдай тых. Ӕмӕ кинотеатрты дӕр раст кинотӕ куы вдисиккой, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, уый дӕр адӕмы рӕствӕндагыл аразид. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ адӕм дӕр уыцы иудзинадмӕ тырнынц. Ӕнгомдӕр уаиккой. Ну, Хъазбег афтӕ зӕгъы, хъӕуты куыст бирӕ, зӕгъгӕ, ӕмӕ чидӕр йӕ хъуджы рдусы, ӕмӕ йын рӕстӕг нӕ вӕййы, чидӕр йӕ хӕдзар амайы. Фӕлӕ уӕд Стӕй ма афтӕ дӕр зӕгъы, бахатыр кӕнут, ӕвӕццӕгӕн, бынтон раст ныхас нӕ уыдзӕни. Афтӕ дӕр ма зӕгъы, уыцы адӕмон артистимӕ разы дӕн. Уӕд сног уаид Уӕрӕсейы кинотеатртӕ, стӕй кинотӕ фӕхуыздӕр уаиккой, фӕбирӕдӕр уаиккой. Ӕрмӕстдӕр иу курдиатимӕ, иу хъуыддагимӕ, семӕ ирон кинотеатртӕ дӕр ӕмӕ ирон кинотӕ дӕр куы фӕзыной, уӕд, уӕд разы дӕн, кӕннод нӕ. Мовитӕ аразгӕ у фыццаджыдӕр министрадӕй, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ нӕу, цӕмӕй уӕ куыст министрадӕй нӕ, алкӕмӕй дӕр. Хъуамӕ сӕм цымыдисагӕй кӕсой ӕмӕ адӕмы сӕхи фӕнда сӕ мадӕлон ӕвзагыл кинонывтӕм дӕр кӕсын, ӕвзагыл дзурын ӕмӕ сӕ сабитӕн сӕ мадӕлон ӕвзагӕн ӕвзаг уарзын ахуыр кӕнын. Залина, мӕ дзырдӕн зӕгъӕм, мӕнӕ Ӕрӕфы районы тынг фӕнды, цӕмӕй сӕм кинотеатр фӕзына ӕмӕ сӕ бон уырдӕм цӕуын уа. Алагиры районы ӕнхъӕлмӕ кӕсынц кинотеатр, кӕд сцалцӕг кӕндзысты, уымӕ. Ӕрдойнӕгтӕм дӕр фӕсивӕд загътой, зӕрӕдтӕ дӕр афтӕ фӕнды нӕ, цӕмӕй адӕм ӕрбангом уой. Цӕмӕй уыцы куыст райтынг уа, уый министрадӕй аразгӕ нӕу, цыма ӕви ма хъуамӕ исты кӕцыдӕр адӕм, кӕцыдӕр адӕмы къорд сӕрмагондӕй фӕсида, йе цавӕрдӕр куыст бакӕна, цавӕрдӕр архайд скӕна, цӕмӕй уыцы куыст сындидза? Бынтон министрадӕй аразгӕ нӕу, хъуамӕ Уӕрӕсейы хицауад дӕр нӕм фӕкӕса ӕнӕмӕнг. Уӕрӕсейы хицауад цӕмӕй зоны, уымӕн Ирыстоны хъавынц кинотеатртӕ сног кӕнынмӕ. Зонынц, бадӕттӕм сӕм фыстӕгтӕ. Курдиӕттӕ, стӕй иннӕмӕй та бахатыр кӕнут, иннӕмӕй та Люда, не ппӕт дӕр ӕй зонӕм, Ернӕм чи кӕсы, уыдон ӕмбарынц ӕппӕт дунейы, стӕй Ирыстоны цы цӕуы, ӕмӕ гӕнӕн ис ӕмӕ дзы чидӕртӕ дӕр зӕгъа, Гъер алцӕмӕй дӕр хӕст стӕм, кинотеатрты цух ма стӕм. Зӕгъдзысты афтӕ дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Цыфӕнды хъуыддагӕй дӕр афтӕ зӕгъдзысты. Ӕмӕ уый ууыл дзурӕг нӕу, ӕмӕ цӕй ма нӕ сӕртӕ зӕххы бынаты сӕм. Ӕнӕмӕнг хъӕуы, уый тынг хъӕугӕ. Ӕрдӕбон ма Кировы район дӕр кой скодтам Хъазбег Елхоты Хъуыдымӕ кӕнӕм цалдӕр азы размӕ дзырдтой, зӕгъгӕ дзы кинотеатрӕн йӕ бӕстыхай сцалцӕг кодтой, цыдӕр диссаджы билеттӕ дӕттын уавӕр дӕр сӕм уыди. Абон Елхот куыд кусы цымӕ? Уыдон дӕр галуаны кусынц. Сӕ кинозал кусы иу ран. Адӕм цӕуынц, фӕлӕ хъыгагӕн, кӕм цы хабӕрттӕ вӕййынц, уыдон дӕр бакуыстой. Сӕ кинозалыл ныртӕккӕ сӕхи у. Фӕлӕ сӕхи куыд фӕнды, афтӕ районы куыд фӕнды, афтӕ цы кинотӕ сӕ хъӕуы, цӕмӕ бӕллынц, уый алы хатт сӕ къухы нӕ бафты. Фӕлӕ уыдон дӕр ӕвдисынц, уыдон дӕр кусынц. Артур, зӕгъ-ма, цӕмӕй уӕм кинонывтӕ, цавӕрдӕр кинонывты номхыгъд ацӕуа, нӕ? Уыцы номхыгъдмӕ министрад дӕр бар фӕдары ӕви уӕхи цы фӕнды, уый равӕрут? Пълан куыд арӕзт фӕцӕуы? Цыдӕр куыд алы кинойӕн дӕр ис дистрибьютор. Хицау. О, хицау, хицау сын ис ӕмӕ уыцы хицауадимӕ хъуамӕ баныхас кӕнӕм. Кӕд нын кино дӕттынц, ома дӕттынц цы хонын, кӕцыдӕр кинойыл пълан ӕвӕрд вӕййы, ома уый бӕрц цы хъуамӕ бакусат. Ӕмӕ куы йӕ фӕзонӕм, ома уыйбӕрц дзы нӕ бакусдзыстӕм ӕмӕ семӕ та гӕххӕттӕг бафыссӕм, уӕд дзы фыст вӕййы, цас сын хъуамӕ бафидӕм, уый. Вӕййы ӕмӕ хатгай фӕзонӕм, уыйбӕрц нӕ бакусдзыстӕм, уӕд ахӕм кино нӕ райсдзыстӕм. Вӕййы та афтӕ, ӕмӕ йӕ раттынц, ӕмӕ дзы цас бакусат, уымӕй нын нӕ хай ратдзысты. Ӕмӕ нын ахӕм уӕд хуыздӕртӕ чи вӕййынц, уыдонӕй равзарӕм нӕхицӕн. Вӕййы хатгай ӕмӕ мӕнӕ Алагир адӕм кино феной, зӕгъгӕ, ӕмӕ хатгай дзы кусгӕ дӕр нӕ бакӕнӕм нӕхицӕн ницы, фӕлӕ сын уӕддӕр равдисӕм, райсӕм ӕмӕ равдисӕм. Стӕй ма кӕд гӕнӕн и мӕнӕ ӕрдӕбоны хъуыдымӕ, ома уырыссаг кино, уӕрӕсейаг кино сразӕнгард кӕнын, ома цӕмӕй къӕхтыл слӕуа фӕстӕмӕ, уый тыххӕй дӕр. Стӕй ирон кино дӕр. Ирон кино дӕр, уый дӕр уырдӕм хауы, уый тыххӕй дӕр культурӕйы министрады куыст цӕуы. Такие зӕгъдзынӕн, ома ныртӕккӕ ис ахӕм заманайы программӕ Пушкинская карта. Тынг раст. О, ӕмӕ уыцы программӕмӕ гӕсгӕ сывӕллӕттӕн 14 азӕй дыууын дыууӕ азмӕты дӕттынц картӕтӕ, кӕцыйы вӕййы цасдӕр хца. Мӕ сӕ бон вӕййы бахардз кӕнын кӕнӕ киномӕ бацӕуынмӕ, кӕнӕ театрмӕ, музеймӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ӕмӕ дзы афтӕ у, ӕмӕ киномӕ дзы ис цӕуӕн ӕрмӕстдӕр уырыссаг киномӕ, уӕрӕсейаг, ома махмӕ ис чи рцыди, ахӕм кино. Ӕмӕ ома уымӕй уӕлдай ма афтид кинотӕн, афтид уӕрӕсейаг, ома мӕнӕ ӕппӕт уӕрӕсейаг чи райхъуысы, ахӕмтӕ нӕ, фӕлӕ нӕхи адӕмтӕ дӕр ирон кино куы исиккой, ома Ирыстоны кинотӕ ист куы цӕуид, уӕд уыцы кинотӕм дӕр гӕнӕн ис уыцы картӕйӕ бацӕуын. Ӕмӕ ӕртӕккӕ, ома сывӕллӕттӕм уыйбӕрц нӕма и, се ппӕтӕй нӕма райстой цыдӕр Кӕм Алагиры районы? О, ома, ӕвӕццӕгӕн ма афтид Алагир дӕр нӕ, фӕлӕ ома кӕмӕдӕрты и, кӕмӕдӕрты та нӕма и уыцы картӕ. Ӕмӕ куы сӕ нырцӕуид ист сӕ карточкӕтӕ ӕмӕ цӕмӕ бацӕуой, уый дзы куы аид, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, мӕ адӕм хуыздӕр цӕуиккой. Уымӕн ӕмӕ лӕвар конд цӕм ӕрцыди, цӕмӕй адӕм цӕуой ӕмӕ Сӕхи ирхӕфсын. О, сӕхи ирхӕфсын нӕ, фӕлӕ дзы цыдӕр, ӕвӕццӕгӕн ма, сӕхи ирхӕфсынмӕ дӕр о, фӕлӕ дзы цыдӕр райсой. Цыдӕр дзы райсой. Стӕй ма мӕ зӕгъын фӕнды мӕ иннӕ районтӕн ницы зонын, фӕлӕ нӕхи кой ракӕнон. Алагиры кинозал Пушкинский картӕтимӕ кусын райдыдта. Ӕмӕ кӕд искӕй фӕнды, уӕд Иннӕ районтӕй. Иннӕ районтӕй дӕр. Ӕд картӕтӕ нӕ Гӕнӕн ис кассӕйы балхӕнӕн картӕйы билет, гӕнӕн та ис интернеты балхӕнын дӕр. Ир афтӕ кӕй зӕгъӕм, мӕнӕ уыцы Пушкины картӕтӕ алы ран дӕр сӕ хорз нӕма зонынц, зӕгъгӕ, Рафрайон дӕр та фӕрсон, куыд уӕм у Пушкины картӕтимӕ хъуыддаг? Косӕни бал хекотед на районтӕ уотӕ ӕнхӕст цалцӕггонд нӕма ӕрцудӕй программӕ, фале бал косун барайдӕдта. Мӕнӕ уый дыууӕ азы кусы уыцы Пушкины картӕ, уый бӕлвырд у. Цӕмӕдӕр гӕсгӕ йӕ Ирыстоны уӕззауӕй цӕуы уыцы хъуыддаг, цӕмӕ уый нӕ зонын. Нӕ уый та йӕ райсыны хъуыддаг дӕр ӕнцон у. Госуслугӕты мӕнмӕ гӕсгӕ ныууадз дӕ курдиат, ӕмӕ дын ӕй ратдзысты. Ӕвӕццӕгӕн, скъолаты ӕмӕ культурӕйы ардзӕстыты иумӕ куыддӕр бакусын хъӕуы ахуырады министрадимӕ. Бахатыр кӕнут. Зӕгъынмӕ хъавыс цыдӕр? Герой цӕимӕ баст у, цӕмӕй йӕ зонӕм, ӕрмӕст нӕ республикӕйы нӕ ис ма ахӕм регионтӕ Уӕрӕсейы Федерациимӕ, уыдон дӕр цӕттӕ не сты. Уый уыимӕ баст у, мӕ гыццыл абарӕм. Ер мӕнӕ арахъ уадзӕн нӕ? Мӕ дзы хъацӕнтӕ ныккӕ ӕмӕ дзы стӕй арахъ рацӕудзӕнис. Ӕмӕ уыцы системӕ кӕй хонӕм арахъ уадзӕн, уый уыцы Пушкинский картӕмӕ цӕттӕ нӕу. Нӕма стӕвди. Нӕма стӕвди, о. Мӕнӕ хицӕттӕ кӕнӕм. Ӕгӕррӕгмӕ тӕвд кӕны, уымӕ ӕз нӕ зӕгъын дыууӕ азӕй фылдӕр айхъуысти уыцы хъуыддаг. Уӕртӕ кӕд ӕмӕ кӕд райдыдта кусын, уӕдмӕ мыййаг куы фӕуа, мгъуыдын-иу цы Пушкины картӕтӕн Нырма уал Кӕмдӕрты кусӕм, нӕ профессионалон коллективтӕ кусынц. Ӕнӕмӕнг кусынц. Адӕмон хайад дӕр цавӕрдӕр хуызы кӕмдӕрты чидӕртӕ райдыдта. Нӕхи куыд фӕнды, афтӕ нӕ кусӕм, уымӕн ӕмӕ цӕттӕ не стӕм фаг цӕттӕ. Уыцы куыст дӕр Люда уӕлдай ӕхсызгон та цыма цы фӕкасти ивгъуыд къуыри уыдтӕн ирон театры, нӕ арӕх дзы вӕййӕм. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ кӕсджытӕн сӕ фылдӕр ӕрдӕг уыдысты рӕзгӕ фӕлтӕр. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уый дӕр Пушкины картӕйы руаджы. Уый дӕр дзы ӕнӕмӕнгӕй. Фӕлӕ ма цӕуыл ахъуыды кодтон? Мӕнӕ рӕстӕгивӕн куы уыди нӕуӕдзӕм азты, уӕд цыма адӕм фӕиппӕрд сты культурӕйы, мӕнӕ кинотеатртӕм цӕуынӕй. Мӕ кӕд ныр дӕр ахуыр нӕма сты, ӕмӕ мӕ бон у Иосы бармӕйы ӕмӕ ӕрбацӕуын, мӕ кинотеатры районы цӕрджыты кой кӕнын, хъӕуты цӕрджыты, мӕ мӕ фӕллад суадзон, цыма сӕм худинаг фӕкӕсы, ахӕм хъуыддаг дзы нӕй, Хъазбег куыдтӕм кӕсы? Уый цӕимӕ баст хъуамӕ уа худинаг? Худинаг, ома, мӕ куыстытӕ нӕ фесты, ӕз та ацӕудзынӕн мӕ кинотеатры рабаддзынӕн, мӕ киномӕ кӕсдзынӕн. Хъӕуы цӕрджытӕн уый у худинаг нӕ, фӕлӕ цы не мбӕлы ахӕм хабар? Ӕдде дӕр абадын, аныхӕстӕ кӕнын, киномӕ ацӕуын не мбӕлы. Советон Цӕдисы рӕстӕг уый ӕндӕр заман уыди. Уый хъуамӕ уыдаид ӕнӕмӕнг хабар. Клубмӕ ацӕуын, киномӕ бакӕсын. Ӕнӕмӕнг хабар цы хоныс? Танцор диско чи нӕ зыдта, ахӕм адӕм Фӕлӕ ӕнӕмӕнг хабар цы хоныс, ома дыл хӕсӕвӕрд хъуамӕ уыдаид? Ӕз ӕй хъуыды кӕнын, ӕмӕ махӕн, махмӕ уыд скъоладзаутӕ уыдыстӕм. Мӕнӕ нӕдӕр нӕ ныййарджытыл, нӕдӕр нӕхиуыл хӕсӕвӕрд нӕ уыди. Ацӕут хъуамӕ ацӕуат кино. Хӕс ӕвӕрд нӕ уыди, фӕлӕ киномӕ цӕуын, уый уыдис мӕнӕ горӕтмӕ ацӕуын, дуканимӕ фӕстӕмӕ ӕрбаздӕхын, уый хуызӕн. Абон уый нӕ культурӕйы нӕй. Ӕз дӕр уый кой кӕнын. Цӕмӕ аивта? О, Рӕстӕгимӕ аивта, дуг аивта. Мӕнӕ куы загътай нӕуӕдзӕм азтӕй фӕстӕмӕ, культурӕ куыд аивад нӕ, фӕлӕ культурӕ куыд цардыуаг. Уыцы цардыуаг аивта ӕрмӕст Ирыстоны нӕ, ӕппӕт дунейы. Ныллӕгдӕр фӕци. Ныллӕгдӕр нӕ фӕци йӕ ӕмвӕзад, фӕлӕ уыцы культурӕйӕ дзаг кӕнӕм нӕ миддуне, нӕ? Ӕмӕ йӕ нӕ байдзаг ис, кӕронмӕ дзаг нӕу. Стӕй фӕрӕзтӕ дӕр нӕ уыд. Кинотеатртӕ нал куыстой, ма адӕм, ӕвӕццӕгӕн, рохуаты фесты уыцы традицитӕ дӕр. Цард фӕзындӕр йӕ бон, зындӕр цӕрын. Стӕй зӕрдӕ нӕ комы, бӕргӕ бӕстӕ куы басабыр уаид ацы быцӕуӕй, уӕд райдайдзӕн. Уый дын уыцы низтӕ, уый дын ацы уавӕртӕ, уый ма дын цард ӕндӕр уавӕртӕ ӕппӕт дунейы цытӕ цӕуы. Адӕм алцӕмӕ дӕр кӕсынц ӕмӕ кӕй нӕ фӕнды хуыздӕр цӕрын, кӕй нӕ фӕнды, цӕмӕй йӕ кӕстӕр алцӕмӕй дӕр ӕххӕст уа, ахуыры дӕр, уыцы культурӕйы ӕххӕст уа, цӕмӕй заргӕ дӕр кӕна, цӕгъдгӕ дӕр кӕна, цӕмӕй спорт дӕр уа йӕ царды, цӕмӕй тыхджын уа, хъаруджын, цӕмӕй йӕ йӕ алывӕрсты фӕрнӕйдзаг хабӕрттӕ уый ма кӕм ис, не ххӕссы лӕг абон. Питат Ирныл ныхас афтӕ бацайдагъ, афтӕмӕй нӕ рӕстӕг та кӕронмӕ рхӕццӕ и. Ацы темӕйы, ӕвӕццӕгӕн, дзурын нырма дӕр уаид ӕмӕ хъӕуид, фӕлӕ уал ацы программӕйы, нӕ программӕйы ацы хайы ахӕм хатдзӕг скӕндзыстӕм, ӕмӕ нӕ уазджытӕ куыд загътой, афтӕмӕй кинотеатртӕ хъӕуынц. Архайдзысты ӕмӕ архайдзыстӕм, цӕмӕй нӕ республикӕйы фылдӕр кӕной ӕмӕ ногӕй сног уа кинотӕм кӕсыны культурӕ. Ӕз нӕ уазджытӕн зӕгъын, бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй. Мах та фембӕлдзыстӕм цалдӕр минуты фӕстӕ. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, дарддӕр мах кӕнӕм нӕ программӕ Комӕй-коммӕ. Проект «Мечтай со мной» нӕ бӕстӕйы кусын райдыдта 1914 азы. Фыццаг ӕй ӕрхъуыды кодтой Татарстаны. Хъӕппӕрисджын адӕмы бафӕндыди ацӕргӕ ӕххуысхъуаг цӕрджытӕн ӕмӕ рынчын сывӕллӕттӕн сӕ цавӕрдӕр фӕндонтӕ сӕххӕст кӕнын. Цыбыр рӕстӕгмӕ уыцы хорз хъуыддаджы кой ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейыл дӕр апарахат. Ӕмӕ 2019 азы проект хаст ӕрцыди президенты программӕмӕ. Ӕмӕ йыл ныр кусынц алы регионы дӕр. Цӕгат Ирыстоны йӕ кусӕнуат Алагиры ӕрынцади, фӕлӕ ӕххӕссынц ӕппӕт республикӕйыл дӕр. Аизӕр дзурӕм проектыл, хъӕуты цӕрджытӕй дзы чи бацархайдта ӕмӕ дзы йӕ бон бацархайын цы хуызы у, ууыл. Нӕ студийы та сты проект «Мечтай со мной» пресс-службӕйы пресс-секретарь Альбина Хантмагомедова ӕмӕ проекты къамисӕг Гуыссаты Марина. Гуыссалты Марина. Марина мӕ бараст кодта, бахатыр кӕ, бузныг. Кӕй нӕм ӕрбацыдысты, уый тыххӕй бузныг. Альбина, дӕуӕй райдайдзӕн дӕ хорзӕхӕй проект Цӕгат Ирыстоны кӕдӕй кусы, уӕддӕр ӕмӕ йӕ ахадындзинад цӕй мидӕг и? Проект кусы уже цыппар азы Ирыстоны. Йӕ бӕллиц у се нӕниздзинад фидар кӕмӕн нӕу, ахӕм сывӕллӕтты ӕмӕ хистӕр кар адӕмы. Уӕддӕр дзы каст цӕуы ӕнӕниздзинад. Ӕнӕниздзинад у. Царды уавӕртӕм нӕ. Куыд уый зоныс, проекты мидӕг ис цалдӕр акцийы. Ма алы акцийӕн дӕр ис йӕхи йӕхи нысантӕ у. Ма йе рдоммӕ гӕсгӕ чидӕр афтӕ у, чидӕр та ӕрмӕстдӕр ӕрмӕстдӕр кӕсы именно нӕниздзинады. Мама, зӕгъ, Альбина, дӕ хорзӕхӕй, ер афтӕ, афтӕ зӕгъӕм, мама, кусы ӕнӕхъӕн республикӕйыл дӕр, нӕ, Дзӕуджыхъӕуы, районты дӕр, ӕмӕ дзы куыд ӕвзӕрст ӕрцӕуынц уырдӕм адӕм, цырдӕн зӕгъӕм, мӕнӕ ацы ацӕргӕ адӕймаджы дӕр фӕнды уым архайын, цӕмӕй йӕ бӕллиц сыххӕст уа, мӕнӕ иннӕйы дӕр. Куыд равзарут, цӕмӕй иуӕн йӕ бӕллиц сыххӕст уа, иннӕмӕн та нӕ, стӕй уыцы бӕллицтӕ цӕимӕ баст вӕййынц? Нӕ проект афтӕ, нӕ куыст афтӕ арӕзт у, ӕмӕ кӕй фӕнды, уый заявкӕ хъуамӕ радта ӕмӕ цы фӕндон ӕм и, уый сыххӕст кӕнын, гӕнӕнимӕ ис сыххӕст кӕнын. Мӕ бон уый зӕгъын, дих сӕ нӕ кӕнӕм горӕты уа, хъӕуы цӕрӕг уа. Стӕй, куыд загътон, афтӕ ис дзы цалдӕр акцитӕ ӕмӕ уыдонмӕ гӕсгӕ сӕ заявкӕ арӕзт куы рцӕуы, уӕд ӕй уже махмӕ ӕрбацӕуы, махмӕ мах ӕм ӕркӕсӕм ӕмӕ дарддӕр уже сӕ фӕндтӕ сын сӕххӕст кӕнӕм. Уыцы курдиат цы хуызы вӕййы, ома фысгӕ ныккӕнынц, мӕн фӕнды уый мӕ уый, йӕ формӕ цавӕр вӕййы, уӕлдай нӕу? Уӕлдай нӕу. Ома адӕймаг ныффыссы, мӕнмӕ уыцы бӕллиц и, зӕгъгӕ. Акцимӕ гӕсгӕ, цы акци ис, уыцы фӕнд уымӕ гӕсгӕ. Уӕд ма уӕд зӕгъӕм, акцитӕ цавӕр сты? Марина, ды йӕ зӕгъдзынӕ ӕви уӕддӕр Альбинӕйы та фӕрсон уыцы хъуыддагӕй дӕр? Ацы проекты ис цалдӕр акцийы. Иу дзы у «Елка желаний». О, уый зындгонд акци у? О, ис ма нӕм ахӕм акцитӕ. Мечты победителей баст у Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты архайджытимӕ. Ис ма нӕм ахӕм акци Мечтай со мной. Уый та нын баст у Донбассӕй нӕм Ирыстонмӕ Донбасс, Донецк ӕмӕ Луганскы адӕмон республикӕтӕй нӕм цы адӕм ӕрбацыд, уыдоны сывӕллӕттимӕ. Уый, ӕвӕццӕгӕн, ног проект у, ног акци. Ног акци. Ӕмӕ зӕгъут ма уӕддӕр, иугӕр нӕ программӕ хъӕууон адӕмимӕ баст у, районты чи цӕры, уыдонимӕ, уӕд дзы ацы акцийы процентмӕ гӕсгӕ фылдӕр чи хъӕуккӕгтӕ ӕви горӕтӕгтӕ? Ирыстоны ацы проекты алы ӕххуысхъуаг адӕмӕй алкӕмӕн дӕр йӕ бон у архайын. Махмӕ, мах нӕ дих кӕнӕм районӕй у, горӕтӕй у. Куыд фӕзӕгъӕм, нӕхи мидӕг ис нӕм ӕрмӕстдӕр иу район, уый у Ирыстон. Вӕййӕм дӕнцӕгӕн уын ӕрхӕсдзынӕн уыдыстӕм Алагиры дӕр, Беслӕны дӕр, Ногиры дӕр, Октябры дӕр, Мызуры дӕр. Куыд ӕй хъусут, афтӕмӕй сӕ фылдӕр сты хъӕутӕй. Фӕлӕ уый ууыл дзурӕг нӕу, ӕмӕ горӕтаг адӕммӕ нӕ хъус къаддӕр дарӕм. Мӕ уӕд сӕ курдиӕттӕ та арӕхдӕр чи ӕрбахӕссы, чи ӕрбарвиты? Арӕхдӕр, ӕвӕццӕгӕн, сывӕллӕтты кой кӕд кӕнӕм, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, сӕ ныййарджытӕ, стӕй баст сты, ну, сӕ бӕллицтӕ сты, чи, кӕй дзы фӕнды, ну, хӕтӕл, ног хӕтӕл, афтӕ зӕгъӕм. Кӕй фӕнды исты ног ранмӕ ацӕуын, ног бынат фенын, ахӕм бӕллицтӕ дӕр Ӕмӕ кӕдӕй раст, кӕдӕй раст ӕмбарын, уӕд цыма ацы акцийӕн йӕ мидис уый мидӕгимӕ, цӕмӕй мӕнӕ материалон хӕзнатӕ чи сты, уыдон ӕххӕст кӕнат, уый дзы ис? Уый дзы ис елка желаний акци. О, иннӕтӕ та. О, иннӕтӕ та. Ӕмӕ мӕнӕ дзырдӕн зӕгъӕм, уырӕй басгарӕн кӕмӕн нӕй, уыцы фӕндонтӕ та, ӕвӕццӕгӕн, ахсджиагдӕр цыма сты сывӕллонӕн, стӕй хистӕр кары адӕмӕн дӕр уӕвгӕ. Ӕз ӕй афтӕ бамбӕрстон, ӕмӕ уӕ проект ӕнӕхъӕнӕй фылдӕр уыимӕ баст у. Уымӕй раст зӕгъыс, афтӕ у. Ӕмӕ уым уӕд ӕрдӕбон уый фӕрсинаг уыдтӕн, районтӕй уӕм фылдӕр бацӕуынц ӕви горӕтӕй, сӕ курдиӕттӕ кӕмӕн фылдӕр вӕййынц? Ӕнӕмӕнг районтӕй. Районтӕй. У. Фӕлӕ горӕты, горӕтмӕ дӕр нӕ хъус дарӕм, уымӕн ӕмӕ афтид районты проект нӕу. Сывӕллӕтты кой куы нӕ кӕнӕм, уӕд ацӕргӕ адӕмӕн сӕ бӕллицтӕ цӕимӕ баст сты? Йӕ зӕгъӕм, ахӕм проект, ахӕм акци нӕм и, уый дӕр проекты фӕрцы ӕххӕст кӕны. Хуыйны «Мечты победителей» ой кой ракӕнын мӕ фӕнды, кӕд гӕнӕн и, уӕд ветеранты бӕллицтӕ ӕххӕст кӕнӕм. Ӕмӕ зӕгъӕм, ахӕм бӕллицтӕ сӕм вӕййы исты бӕсты фенын, науӕд фӕхъӕуы сӕ бытовой техникӕ, ахӕм бӕллиц дӕр сӕм фӕзыны. Науӕд ахӕм йеддӕр нӕм уыди, йӕ бинонтӕ рагӕй куы нӕ фенынц исты хабар тыххӕй, мӕ сӕ куы фӕфӕнды фенын, уӕд ахӕм бӕллиц дӕр ӕххӕст кӕнын. Ӕндӕран чи цӕры, Ӕндӕран чи цӕры, у цард сӕ ныппырх кодта алы бӕстӕмӕ, ахӕмтӕн дӕр фембӕлӕн фембӕлын ӕххуыс кӕнӕм. Уӕ проекты фӕрцы сымах сӕххӕст кодтат иу сылгоймаджы фӕндон, бӕллиц. Алагираг сылгоймаг у Абайты Галина. Бабӕрӕг ӕй кодтой нӕ уацхӕсджытӕ ӕмӕ нын цы радзырдта, цы федтам, уымӕ сымах дӕр бакӕсут. Абайты Галинӕйы Алагиры районы чи нӕ зоны, ахӕм нӕй. Бирӕтӕ йӕ зонынц нӕ республикӕйы дӕр. Ӕмӕ цӕмӕн? Галинӕйӕн йӕ царды стыр хъуыддаг бантыст. Фӕндзай азӕй фылдӕр фӕлӕггад кодта аивадӕн. Ӕмӕ йӕ фӕндагӕй ничердӕм фӕцудыдта, йӕ курдиаты зӕрдӕхудты никуы бацыд. Галинӕйы аив къахайсты мӕ къухты базмӕлд-иу расайдтой тыхджын къухӕмдзӕгъд канд Ирыстон нӕ, фӕлӕ дунейы бирӕ бӕстӕты. Уӕдӕ Алагиры чындзӕхсӕв ӕмӕ куывд ӕнӕ Галинӕйы фидаугӕ дӕр нӕ кӕнынц. Фарон фӕззӕджы иу ахӕм хъазты кафгӕйӕ, сылгоймаджы интернеты федтой дард Хъазаны. Тӕтӕры сӕйраг сахары ис ӕппӕтуӕрӕсеон хӕрзаудӕн проект «Мечтай со мной»-ы кусӕн бынат. Ссардтой проекты ирыстойнаг бархионты, сӕ иу Цхуырбаты Лана. Бабарын кодтой Галинӕйы ссарын. Куы йӕ базыдтой, цы сгуыхт адӕймаг у, уый, уӕд сӕ бафӕндыд йӕ бӕллицтӕй искӕцы сӕххӕст кӕнын. Ӕрбацыдис мӕм Лана Важаевна, зӕгъгӕ, Цховребова. Афтӕ зӕгъы, Галина Кирилловна, зӕгъ-ма мын, дӕ бӕллицтӕ дын искуы исчи сӕххӕст кодта? Мӕ бӕллицтӕ алхуызон вӕййынц. Цӕрынмӕ бӕллицтӕ дӕр хӕст кӕнынц, уӕдӕ не ххӕст кӕнынц. Ӕмӕ, дам, цавӕр мечта, дам, дӕм ис? Ердӕм дӕ ласын, например, Питермӕ, Ленинградмӕ, уӕд куыд зӕгъис? Демӕ сбадин мӕ мӕхи ацӕттӕ кӕнин ма цӕуин, кӕцы зӕгъин нӕ? Абайонӕн лӕгъстӕ кӕнын нӕ бахъуыд. Уайтагъд арӕвдз, ӕмӕ хӕрзаудон проект «Мечтай со мной» бархион Цхуырбаты Ланӕимӕ Бетъырбухы балӕууыдысты. Атезгъо йын кодтой йӕ уынгты, ӕрзылдысты музейтыл, ӕнӕкъах бавӕргӕ нӕ фесты нау «Аврора»-мӕ дӕр. Фӕлӕ ма уӕддӕр Галинӕйы зӕрдӕ хсайдта Мариинаг театрмӕ дӕр. Йӕ аивадон разамонӕг Гергиты Валериимӕ йӕ рагӕй фӕндыд базонгӕ уӕвын. Ӕмӕ та ацы проекты разамонджыты руаджы уыцы фӕнд дӕр сӕххӕст. Театр сын концертмӕ хуынды гӕххӕттытӕ балӕвар кодта. Рацыдис, сӕ куыст бакодтой иу фыццаг хаймӕ. Уалынмӕ дын раздӕхтис Гергиев поклон кӕнынмӕ. Мӕ дын мӕнӕ поклон кӕны, мӕ дын раздӕхтис, мӕ дын тынг бахудти, мӕ дын махӕн уӕлдай сӕрмагондӕй нын йӕ сӕрӕй ӕркуывта. Мӕ, мӕ, браво, нӕ бон ма куыд уыди, афтӕ мах дӕр ӕмдзӕгъд кодтам. Уый фӕстӕ нӕм ӕрбацыдис, ӕрбахаста мын буклет йӕ тыххӕй, йӕ Маринкӕйы тыххӕй, йӕ куысты тыххӕй. Хетӕгкӕ дам ын тынг ӕхсызгон у, Ирыстонӕй кӕй ссыдыстут, ахӕм программӕ кӕй фӕзындис Уӕрӕсейы. Уӕд афтӕ уай, Галинӕ, мӕ иу бӕллиц нӕ, фӕлӕ дын дыууӕ сыххӕст. Уӕдӕ. Проектыл цӕуы цалдӕр азы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, рынчынтӕн ӕхца не мбырд кӕнынц, лӕвӕрттӕ сын нӕ кӕнынц, фӕлӕ низджын сывӕллӕттӕ ӕмӕ хистӕр кары адӕмӕн ӕххӕст кӕнынц, сӕ зӕрдӕй арф кӕй дарынц, уыцы бӕллицтӕ. Уыдон ӕмбал фӕци нӕ республикӕйы культурӕйы фӕлтӕрдджындӕр кусджытӕй иу, йӕ фӕдонтӕн дзагармӕй йӕ зонындзинӕдтӕ чи не вгъау кӕны, уыцы Абайты Галинӕ дӕр. Стыр бузныг фыццаджыдӕр Мамалан ӕрбацыди, дыккаджы та Ёсы Казаны, Ёсы платформӕйы архайджытӕн се ппӕтӕн дӕр. Ӕгайтма хъуыды кӕнынц махыл, ӕгайтма хорздзинад кӕнынц. Улаты Юрий, Хуыбылты Жанна, Козаты Зауыр, Таутиаты Каринӕ, программӕ Комӕй-коммӕйӕн. Ер чызджытӕ федтам уый Абайты Галинӕйы фӕндонмӕ бӕллиц кӕй сыххӕст, уый, фӕлӕ ма уӕ зӕрдыл ӕппӕты тынгдӕр кӕцы адӕмы кӕнӕ кӕйты бӕллицтӕ сыххӕст кӕныны хъуыддаг бадардтат, Маринӕ? Мӕнӕн мӕ зӕрдыл ныронг дӕр ма арф бынат ахсынц дыууӕ бӕллицы. Уыдон баст сты проект акци «Мечты победителей»-имӕ. Сӕ фӕрцы ӕрцыдысты ӕххӕстгонд, дыууӕйӕ дӕр уыдысты хӕсты ветерантӕ. Иу дзы у Мызуры цӕрӕг, уыд Ӕхсар Калуты. Уый бӕллиц уыди, рагӕй кӕй нӕ федта, уыцы хъӕбул фенын. Йӕ чызг ахуыры фӕстӕ смой кодта ӕмӕ ацыди цӕрынмӕ Владивостокмӕ. Хӕтӕлӕй бастдзинад сӕм уыди, фӕлӕ кӕрӕдзи фенынӕн сын фадат нӕ уыд. Йӕ курдиат махмӕ куы рбахауд, уӕд кӕд нӕ рӕдийын, уӕд уӕды онг сӕ фӕстаг фембӕлд уыд 2006 азы. 15 азы кӕрӕдзи нӕ федтой. Ӕмӕ йын йӕ бӕллиц сӕххӕст кодтам. Мӕ кӕй йӕ бахъуыды кодтон, мӕ зӕрдӕ арф бынат кӕй бацахста, уый та уын зӕгъдзынӕн уый тыххӕй. Ӕмӕ йӕ чызджы куы федта, уыцы фӕндоны фӕстӕ, цыбыр рӕстӕджы фӕстӕ йӕ цардӕй ахицӕн. Куы йӕ фехъуыстам, уӕд не ппӕтӕн дӕр зын куыд нӕ уыди, фӕлӕ кӕмдӕр зӕрдӕйы рӕстмӕ бамбарут, кӕмдӕр рухсы цъыртт дӕр калд. Йӕ фӕстаг фӕндон, йӕ фӕстаг бӕллиц мах руаджы кӕй сӕххӕсти ӕмӕ йын кӕй нӕ, ну, кӕй нӕ бакодтам, уый тыххӕй. Иу ветеран ма нӕм уыди, уый Црауы Алагиры, Алагирӕй уыди нӕ Альбинӕ, кӕд нӕ рӕдыйын, Алагирӕй. Уый фӕндон та уыди Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты архайджытӕн Мӕскуыйы цы ӕнусон арт цыртдзӕвӕн ис, ууыл дидинджытӕ сӕвӕрын. Уӕд ыл цыди 95 азы. Ӕмӕ ахӕм хорз хъуыддӕгтӕ куы фӕкӕнӕм, сӕ цӕстӕнгасмӕ сын куы бакӕсӕм, уӕд нӕхи зӕрдӕтӕ фӕрайынц. Стыр хӕс кӕй разы дарӕм, абоны бонӕй бузныг кӕмӕй стӕм, мӕнӕ ацы рӕсугъд хъуыддӕгтӕ дӕр кӕй руаджы нӕ бон у кӕнын, уыцы адӕмӕн сӕ царды иу бон кӕй барухс, кӕй фӕрогдӕр, кӕй фӕхъӕлдзӕгдӕр кӕнӕм, уымӕй. Хуыцауы зӕрдӕмӕ чи цӕуы, ахӕм хъуыддӕгтӕ кӕнут, ӕмӕ Альбинӕ, дӕумӕ дӕр цымыдисаг цау уыди, мӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй нын ӕй радзурай, нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн. Мӕ зӕрдыл тынг бадардтон ста црайуаг лӕппуйы бӕллиц Хъӕрджынты Сослан. Йӕ гыццылӕй нырмӕ дӕр уарзта хӕдтулджытӕ. Раст загътон? Хӕдтулгӕтӕ. Йӕ фыд куыд дзуры, уымӕ гӕсгӕ исты хъазын-иу куы балхӕдтой, уӕд-иу ӕй ёстӕккӕ секунд-иу ӕрбайхӕлдта. Ӕмӕ йӕм хыл дӕр нӕ кодтой, тыххӕй мӕм тынг диссаг касти, куыд конд у, куыд цӕуы, куыд арӕзт у. Йемӕ Йӕ ахӕм бӕллицимӕ Сослан балӕууыди Тольяттийы АвтоВАЗ-ы заводы. Федта, машинӕ куыд арӕзт ӕрцӕуы йӕ райдианӕй йӕ кӕронмӕ. Ну, афтӕ ныхӕстӕй йӕ тынг зын у райд кӕнын, цы эмоцитӕ йӕм уыди, цы, уый вообще диссаг уыди уымӕ бакӕсӕнтӕ. Мӕ уый мӕ зӕрдӕмӕ тынг бадардтон ӕз дӕр. Нӕ уый та ирӕфтӕ ӕрнымайгӕйӕ нӕ ӕмткӕй цал адӕймаджы бӕллицтӕ сӕххӕст кодтат, зӕгъӕм, ацы азмӕ? Ацы аз куы райсӕм, уӕд нӕ гыццыл Ирыстоны сӕххӕст кодтам фондзсӕдӕмӕ ӕввахс бӕллиц. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый дзӕбӕх ӕвдисӕн у нӕ куысты. Афӕдзы кӕронмӕ дӕр бирӕ нал и, нӕ? Хӕрз цыбырӕй зӕгъут ма уӕ хорзӕхӕй, цавӕрдӕр ног пълантӕ уӕм и? Ног азы цӕуыл кусдзыстут, кӕнӕ та ног азмӕ цавӕр бӕллицтӕ хӕст кӕныныл балӕудзыстут? Ацы диссаджы проект куыст кӕнын байдыдтам, уый нӕ фӕнды дарддӕр дӕр кӕнын, цӕмӕй ноджыдӕр ма кӕмӕн цы фӕндтӕ и, уыдон сӕххӕст уой, рӕсугъд фӕндтӕ. Стӕй мӕ бон у афтӕ зӕгъын, алы проект, алы акци дӕр махӕн куыд ног цард у, мах дӕр уыдонимӕ, уыдон цы эмоцитӕ вӕййынц, мах дӕр уыдон райсӕм. Сымах ӕххӕст кӕнут адӕмы бӕллицтӕ, фӕлӕ уӕхи бӕллицтӕ та цавӕр сты, Маринӕ, дӕуӕн дӕ бӕллиц цавӕр у? Зӕгъын кӕмӕн и уыцы хъуыддаг? Дӕхи, мӕнӕ дӕхи бӕллиц. Мӕхи бӕллиц. Альбинӕ, ды дӕр ыл ахъуыды кӕн. Схъӕр кӕнӕн кӕмӕн ис? Можно я зӕгъон же ӕрхъуыды кодтон. Мӕнӕ йӕ ӕрхъуыды кодтай? О, ӕртӕккӕ тынг зын рӕстӕг цӕрӕм афтӕ зӕгъӕн ма ӕртӕккӕ хӕсты цы лӕппутӕй уыдон сӕ хӕдзӕрттӕ куыд ссарой, дзӕбӕхӕй, сӕ дзӕбӕхӕй куыд ссӕуой ӕмӕ куыд цин кӕнӕм, иппӕт дӕр. Ёймӕ тынг фӕндид. Разы, ӕвӕццӕгӕн, уымӕ разы чи нӕ уыдзӕн, иу ахӕм нӕй Маринӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн, уый. Абоны рӕстӕджы уымӕй ахсджиагдӕр фарста, мӕнмӕ гӕсгӕ, никӕмӕй. Бузныг, нӕ зӕрдӕ уын зӕгъы, цӕмӕй уӕ бӕллицтӕ дӕр ӕххӕст кӕной ӕмӕ уӕм цы адӕм баулӕфынц, уыдоны фӕндтӕ дӕр ӕнцонӕй куыд ӕххӕст кӕной, йе уый. Нӕ зӕрдӕ уын зӕгъы бузныг, абон не студимӕ кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, цӕмӕй бӕллицтӕ ӕххӕст кӕной, уымӕн хатт бирӕ нӕ фӕхъӕуы. Ӕрхъуыды ӕмӕ йӕ алфамбылаймӕ куыдфӕнды цӕстӕй чи нӕ кӕсы, ахӕм хъӕппӕрисджын адӕймӕгтӕ. Цӕмӕдӕр гӕсгӕ фылдӕр фӕуынӕм ӕнаккаг ӕмӕ чъизи митӕ, раст цыма хорз цаутӕн сӕ кой дӕр нал и, афтӕ. Фӕлӕ уый раст нӕу. Хорздзинад дӕр цӕуы нӕ алыварс ӕмӕ уымӕн ӕвдисӕн уыдыстӕм а изӕр. Уыйадыл нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, ӕнӕниз ут, фембӕлдзыстӕм къуырийы фӕстӕ.